Bentar, siapa di sini yang suka asmanya kamu dan yang lagi pegal-pegal badannya? Udah saatnya tambahkan asupan susu bubuk Etawanesia ini. Ini adalah susu kambing etawa menggabungkan dua komposisi. Ada susu kambing etawa yang bagus untuk pernafasan dan ekstrak daun kelor untuk jaga daya tahan tubuh dan tulang. Cocok banget buat asma dan pegal-pegal. Rasanya nikmat diminum dan tidak berbau pengus sama sekali. Benar-benar bisa dinikmati setiap hari. Yuk buat yang lagi pegal-pegal dan sering sesak, buktikan sendiri. Langsung aja klik keranjang sebelah kiri.